Rok. Borok Mizoram ni rwkhlai rohorjak khai. Tabuk aro jebabe nok tangwi tongo, government jebabe nok tangrikha, nok bai nok abswk khai sampa aro tonglaina se moto ya. Tini abono kebo nukya hai. Tabuk BJP sorkar borokno ringwi sao je 25 bochoro norokni bagwi kebo khorang yachaknai kwrwi, norokno chwng settlement khlai rwmani. Norok jodi oro tiki tongna hwnkhe BJP no somorthon khe. Nini a nok no kaham khe tangnani nono facilities na aro le kwrwi borok. Borok saka je BJP no somorthon khlai di, ar oro norok settlement kaham khe na. Ani proshno phaio, tini phungo no a kok rok khna hore nai. Bwkhao kosto wngo jora jora o kok rok khna kha hwnkhe. Tamale chwng ki oro BJP khlainani bagwi de oro settlement sanbai? Rwkhlai rohor hwnwi chini settlement nang le? Ha? Nwng choroi rok bai tanlai bulai aro bo thangwi kuno ek darlong jwk hai se. A choroi rok khe bini gari o se karwi bo tubuwi borokno khe facilities rina naio, ta kiridi chwng tongo. Ar chini je Reang sinai rokno hwnkhe noro a DM se thangwi ulta borokno humki rwi.